Tak wygląda Barton NX T300 jeszcze na palecie, w nowym malowaniu. Nie wiem, czy widzieliście już je w internetach, czy gdziekolwiek. Ja mam przyjemność właśnie złożenia tego motocykla dla siebie. Możecie sobie zobaczyć, jak fajnie wykonane są tutaj detale. Półka. No mi się to naprawdę bardzo podoba. Silnik, głowica. Zobaczcie. Ciekaw jestem, jak on będzie wyglądał po wyciągnięciu z tej metalowej skrzynki. W kolejnych materiałach na pewno pokażę Wam, jak wygląda proces składania tego motocykla, no i oczywiście jak wygląda już w całości.